¿Por qué es importante vacunar a nuestras mascotas durante el cambio de clima? Con el cambio de clima, nuestras mascotas están más expuestas a enfermedades respiratorias. Por eso es fundamental mantener su calendario de vacunación al día. Una vacuna muy importante en esta temporada es la vacuna KC, que protege contra la tos de las perreras, una enfermedad muy contagiosa en perros. No esperes a que tu engreído se enferme. Vacúnalo a tiempo y cuídalo siempre. No se olviden de seguirnos en nuestras redes. Adiós, Patilovers.